Haleluya! Zabuli ekyenda na musanju, orukarra rwa mwenda n'orukarra rwa ikumi negamba eti, Baitu iwe Mukama, oli haiguru muno hansi zona, onyumizibwa okukira muno baruhanga bona. Inywe abanyakugonza Mukama, munobe obubi. Ogu alinda obwomeezi bw'abarukwera be, abajuna omu mukono gw'omubi. Taata, omu ibara lya Yesu twizira mu maiso gaawe. Okatujuna watufoora barukwera baawe okuraba omu sagama ya Yesu. Ekiro kyati Mukama w'abakama, ntwimukya ibara lyawe haiguru ya byona ebikweyeta baruhanga, haiguru y'ebi byona eby'abantu beeta baruhanga. Omu ibara lya Yesu ekiro kyati, twizire habw'esagama ya Yesu, habw'amaani ag'Omwoyo Arukwera, kwehakana byona eby'omunyanzigwa abaire nakozesa mu maka g'owaitu, ebi yakozeseze kumara emyaka nyingi mu nganda z'owaitu, ebi yakozeseze kumara emyaka nyingi mu maka g'owaitu, kutulemesa kugenda mu maiso, kutulemesa kukurakurana, kutuleetera endwaire, kutuleetera okuganya, kutuleetera emihito. Ekiro kyati ebi byona nitubyehakana. Embandwa ntuzehakana omu ibara lya Yesu. Kandi ekiro kyati ntwehakana abarubaale. Ekiro kyati ntwehakana abacwezi. Ekiro kyati ntwehakana amahembe. Ekiro kyati ntwehakana ehirizi. Ntwehakana kifaaro. Ntwehakana obwokurorwaho bwona obw'ekiirima obu omunyanzigwa abaire nakozesa mu maka g'owaitu, obu omunyanzigwa abaire nakozesa mu nganda zaitu, obu omunyanzigwa abaire nakozesa mu biikaro hatwazaliirwe, obu omunyanzigwa abaire nakozesa mu biikaro ebitukwikaramu. Ekiro kyati ntwehakana byona eby'omunyanzigwa Sitaani. Ntugamba abo boona abo abantu beeta Ruhanga tibali ba Ruhanga. Ruhanga waitu owa Iburahimu, Isaka na Yakobo nuwe Ruhanga wenka. Ruhanga ayahangire iguru n'ensi niiwe Ruhanga wenka. Niiwe Ruhanga wenka. Ntukuramya ntukukugiza iwe anyakuli haiguru muno. Ntuha ibara lyawe ekitiinisa Ruhanga w'amahe g'abamalaika. Oli w'amaani, oli mukuru. Niiwe Ruhanga anyakugarukamu n'omurro. Baibuli negamba ngu Ruhanga waitu murro ogwokya. Ekiro kyati Mukama w'abakama weyoleke nk'omurro ogwokya hali embandwa, hali ebyoto by'embandwa, ebyoto by'abarubaale, ebyoto by'amahembe, ehirizi n'ekifaaro, n'obwokurorraho obw'ekiirima. Weyoleke nka Ruhanga anyakwokya omurro. Weyoleke ngu oli Ruhanga omurro ogwokya, oburomborombo obukutwara ekitiinisa kya Mukama. Ai Mukama, ntubuseesaho omurro gwawe ogwokya, ntubuseesaho omurro gwawe ogwokya. Taata, omu ibara lya Yesu, omuhangi w'iguru n'ensi, weyoleke ngu oli Ruhanga omurro ogwokya. Omu ibara lya Yesu, enjoka zabo abakweyeta ngu abakweyeta b'amaani, ekiro kyati enjoka ezi ntuziretera enjoka ya Ruhanga eyabaire na Musa, nezimira omu ibara lya Yesu. Enjoka ezi eza kifaaro, enjoka ez'abaraguzi, enjoka ez'abaheereza ba Sitaani, ntuzetera omurro gwa Ruhanga, ntuzetera enjoka ya Ruhanga eyabaire na Musa, ezimire omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati Mukama w'abakama, heereza omurro gwawe, Mukama, amahembe kweyeta ngu ba Ruhanga, gacwera omusango gw'omurro, gacwera omusango gw'omurro. Ai Taata, imuka, ocwere omusango gw'omurro hali amahembe, ocwe omusango gw'omurro hali embandwa kaikara, ocwe omusango gw'omurro hali embandwa kaikuzi, ocwe omusango gw'omurro hali ekijoka kya muziizi, ocwe omusango gw'omurro hali omucwezi kagole, ocwe omusango gw'omurro hali emyoyo y'empunu, n'emyoyo y'enjangu, n'emyoyo y'embwa, n'ebinyonyi, n'ente, na byona ebisoro ebi abantu baramya. Ai Mukama Ruhanga omwomeezi, cwa omusango gw'omurro hali kagole, hali nyina mwiru, hali bukuuku, hali ndahura, hali ebintu byona abantu ebi bekwasa mbabyeta Ruhanga, kunu Ruhanga waitu ali omu. Ekiro kyati Mukama w'abakama, weyoleke ngu oli Ruhanga omurro gwokya. Yokya ebyoto by'embandwa, yokya abaheereza baabyo, yokya abakubiheereza n'abakubicumika. Leka omurro gwa Ruhanga gubookye, leka omurro gwa Ruhanga gwokye ebyoto n'abakubiheererezaaho, ebyoto by'abacwezi, ebyoto by'embandwa. Omurro gwa Ruhanga nigubyokya, omurro gwa Ruhanga nigubyokya. Bamalaika ba Ruhanga, ekiro kyati mbaseesa omurro gwa Ruhanga hali ebyoto byona eby'omunyanzigwa Sitaani, hali ebyoto byona eby'omunyanzigwa Sitaani, omu ibara lya Yesu Kristo. Maroshekete, omurro gwa Ruhanga nugwokya ebyoto n'abaheereza baabyo, omu ibara lya Yesu. Ai Mukama w'abakama, niiwe Ruhanga wenka, niiwe Ruhanga wenka. Baibuli negamba ngu oli Ruhanga w'ihali, toyenda kugabana ekitiinisa kyawe n'ebintu ebindi byona ebikweyeta Ruhanga. Nikyo kiro kyati tukwetera omurro gwawe, omurro gw'ekitiinisa kyawe, omurro gwokya, omurro gwokya, gwokya ebyoto eby'omunyanzigwa Sitaani, gwokya ebyoto by'abacwezi, Gwokya ebyoto by'embandwa, gwokya ebyoto by'ehirizi, gwokya ehirizi, gwokya ekifaaro, gwokya amaani goona agalemeseza abaana baawe okugenda mu maiso, gwokya embandwa, gwokya rubaale anyakulesera oburwaire mu mibiri y'abantu baawe. Mukama w'abakama ekiro kyati, oli murro gwokya, weyoleke ngu oli murro gwokya, weyoleke ngu oli murro gwokya omu biikaro nambere tukwikara. Ekiro kyatereka omurro gwawe gutwetoroole orukomera nk'orukomera omu ibara lya Yesu. Heereza bamalaika baawe, heereza bamalaika b'abarwani, bateere abaheereza ba Sitaani, bateere abaheereza ba Sitaani, bateere byona eby'omunyanzigwa ahanikire mu iguru lyaitu, bateere byona eby'omunyanzigwa akozeseze kulemesa ebyamahano byaitu kuhikirra omu ibara lya Yesu. Mukama, heereza bamalaika b'abarwani, basibe n'enjegere abaheereza ba Sitaani, basibe n'enjegere emyoyo emibi eyeremeseze sente zaitu. Abamalaika ba Mukama basibe n'enjegere ez'omurro emyoyo emibi eyekwasire esente zaitu, eyekwasire okusoma kwaitu, eyekwasire obusinge bwaitu, eyekwasire amaka gaitu. Ai Mukama, omu ibara lya Yesu, heereza abamalaika baawe, basibe abaheereza ba Sitaani, basibe emyoyo emibi, basibe emizimu, basibe byona eby'omunyanzigwa ataire mu iguru lyaitu kutulemesa kugenda mu maiso omu ibara lya Yesu. Mukama, garukamu esaara zaitu. Mukama, tusumurre okuruga mu ndwara. Mukama, tusumurre okuruga mu buceke. Mukama, tusumurre okuruga mu bunaku. Mukama, tusumurre okuruga mu kulemererwa. Mukama, tusumurre ekiro kyati. Sumurra ab'eka y'owaitu. Sumurra boona abaana baawe abakusaba ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Mukama, seesa buli byoto byona ebibaire nibikorra mu maka g'owaitu. Seesa buli byoto byona ebibaire nibikorra mu biikaro hatwazaliirwe. Seesa buli byoto byona ebibaire nibyeimukya kulemesa abantu kumanya Kristo. Mukama w'abakama, heereza embabazi zaawe ekiro kyati. Heereza bamalaika baawe batukonyere. Omwoyo w'amagezi, tuheereze embabazi, tukurakurane. Omwoyo w'amagezi, tuha amaani ag'okurabamu, tuha amaani ag'okusingura, tuha amaani ag'okwimuka. Kandi obu turaimuka busaho aratugarra hansi, habwokuba ebyoto by'omunyanzigwa obisesere omu ibara lya Yesu. Mukama ntukusiima habwokuba notwegesa kusaba. Mukama ntukusiima habwokuba notwegesa ekigambo kyawe. Okukurakurana kwaitu kuruga mu kigambo kyawe. Okukurakurana kwaitu kuruga mu maiso gawe. Ntukusiima habw'embabazi ez'okwebundaaza mu kiikaro eky'okusaba. Ntukusiima habw'embabazi ez'okwebundaaza mu kusiiba. Ntukusiima habw'embabazi ez'okwebundaaza mu kuserra amaiso gawe n'okwomeera obwomeezi oburukwera. Habw'ekitiinisa kya Yesu, Mukama nyumizibwa. Ntwesweka esagama ya Yesu. Abaana baitu ntubasweka esagama ya Yesu. Abanyoro n'abakyara ntubasweka esagama ya Yesu. Abaliisa, abatebezi b'enjiri ntubasweka esagama ya Yesu. Abarokole boona, abajunirwe, abayogeziibwe esagama, ntubasweka esagama ya Yesu ekiro kya hati. Ntwimuka mu maani habwokuba Yesu Kristo nuwe muduumizi w'ihe rinu, kandi ihe lyaitu nirisingura habwokuba omuduumizi waitu Yesu Kristo akasingura okufa, akasingura ensi, akasingura rubaale, akasingura abacwezi. Mukama onyumizibwe oheebwe ekitiinisa, ibara lyawe liheebwe ekitiinisa ebiro byona. Oli Mukama w'abakama, oli Mukama atalemwa, oli Mukama omurro ogwokya. Onyumizibwe oheebwe ekitiinisa habwa byona ebi otukoliire ekiro kya hati, omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.